nili kaching hon arna maradatum nilihin Father Samson Teron ahin ben nang letum kaduk we panta hem fu Jesus Krist akan hon ning kebe akadong ng chipilo kaduk we panta tay ho arna maratum isi birta kebe ka pachini pon alam la hello non na keleji September 12 and 15 an iletum ha khetrialong Divine Retreat Center khetrialong iletum retreat padoponji labang so retreat ke karbiatum aphan karbiatum polate pirhe dan ke do karbiatum an anlo karbinglong lo west karbinglong lo ma sau ke do karbitalo ha meghalaya ke do karbitalo arunachal ke do karbitalo kaprek along rialong patlong an karbiatum han isi Divine Retreat Center khetrialong pen karbiarat tum han panong duk labang so retreat ke Arnam pen kapacete bog akam Arnam pen ilitum cepate boglo plate ladak pen kelong ji anong e hepi labang so anong e Arnam along pen kelong ji anong e isi hini ne nang litum anang kan panji nang yong si Arnam Jesus Krist pen cepate boglo plate nang karjong Arnam pen itum rain peji hini nang yong si Jesus Krist pen cepate boglo plate nang kemangason jun vegji Arnam mencepate boglo polate lo achari atum pustame university college kachari atum pustame nangli thek bekji bepar behar ke klem atumta Jesus Krist men pen nangli cheparno ver Arnam mencepate bover pate nangli ansu se chinthur tumujoji lasi Arnam maratum iletum Arnam alam arjudun sina iletum ahem arip ekailong chepameji pan Jesus Krist ahaki abirta keme jo endum sina Holodak khetrialong Father Thomas alangli director lo alangli pencheng lo alangli team tum jumesen hexer tum arna malam ke than ponjia pansi aporani hokpon edlo nili sitame gurusar lo boy prince sitame nili hadak khetrialong Divine Retreat Center khetrialong nili sitame dun holodak dun pen nili ta arna chardom dun Arnam ka chardong dun pen nili kelong thek pen nang an nili che thek long lo asine ta asap swat apor bus me GNC khetrilong dun si Arnam ka chardong dun lasi Arnam maratum nili nang litum aphan nang juneng rilo kadto ko be kar di tum do an la non nang kele September 12 and 15 an arni kan sama porban si chenji adda penang litum ang te nang liun lasi nang chuneng rilo Arnam malong chitong dun sana Arnam malong chitong dun lo plate tumakai kenang jiri resume son anta Arnam itumhan ipi veggie laga nilihin pertame garanti nang piun lapen ni takelong we ka banglo posi nili nang litum anta pacetak do bang igno Arnam ardom rapena ini ngarong chipi rapena Arnam pen do thagrap pena kardom